מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ"ו עמוד א'. לאמיר נעמען צוויי שורות פון אויבן. אמר רבי אלעזר משום בר קפרא, זאגט רבי אלעזר בשם בר קפרא, אומר היה רבי מאיר, רבי מאיר פלעגט זאגן עפעס א געוויסע זאך, און איך וועל דיר שוין זאגן וואס ער זאגט. דאס הייסט אזוי, הגם ווי מ'וועט יעצט זעהן, אונז האבן דאס קלאר געלערנט אין א משנה, אבער בר קפרא פאר סאם סארט אוו ריזען ער האט נישט געוואוסט צו זאגן פון די משנה. נאר וואס, ער האט פארשטאנען אז אומר היה ר' מאיר, ר' מאיר זאגט אזוי, און איך וועל דיר מחדש זיין, איך וועל דיר קלאר מאכן וואס האט ר' מאיר געזאגט. און ער זאגט אזוי, איך וויל דיר מאכן דא צוויי points. די ערשטע זאך איז, איברי עולה שנתוסרו עושה להם מערכה בפני עצמה. וסודרן, די ערשטע זאך וואס איך וויל דיר מחדש זיין, וואס ר' מאיר האט געזאגט בעצם, איז אז ס'איז געווען א שפעציעלע מערכה פאר פלייש, פאר איברים און פדרים וואס זענען איבערגעבליבן דורכן נאכט. דאס הייסט, עטליכע מאל פלעגט זיך עס מאכן אז פלייש, איברים, פדרים זענען איבערגעבליבן, ס'איז נישט געווען גענוג פלאץ דורכן נאכט, נישט געווען גענוג צייט דורכן נאכט, איז וואס זאל איך טון דערמיט? איז ביז יעצט איז אלעס געווען אויפן גרויסן מערכה, יעצט נעמט מען דאך די גרויסע מערכה, אינדערפרי גרייט מען עס נאכאמאל צו פארן קומענדיגע טאג, האט מען אלעס צוריק אראפגענומען, איז אומר היה ר' מאיר האט ר' מאיר געזאגט זאלסטו וויסן, ס'איז געווען א שפעציעלע מערכה, נאך א מערכה דא, וואס דארטן האט מען אריינגעלייגט די אלע leftovers דורכן נאכט, האט מען אריינגעלייגט אין די שפעציעלע מערכה. און נאך א זאך האט ער געזאגט, ואפילו בשבת, די צווייטע חידוש, אז נישט נאר דורכן וואך האט מען דאס געטון, נאר אפילו בשבת, א יעדן שבת פלעגט מען אנצינדן א שפעציעלע מערכה, הגם די תורה זאגט אונז דאך בכל מושבותיכם, אבער דאס איז ווי טאר נישט האבן קיין פייער, בכל מושבותיכם, אבער דא בית המקדש האט מען יא געמעגט, איז פאר דעם האט מען געמאכט א שפעציעלע פייער פאר די זאכן וואס זענען איבערגעבליבן, און אפילו שבת האט מען דאס אויך געטון, און מען האט דארטן פארברענט זאכן וואס זענען איבערגעבליבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, איין מינוט, מאי קא משמע לן? בר קפרא זיי מיר מסביר דא, וואס קומסטו מיט דא מחדש זיין? פארוואס נישט? וואס איז די קשיא? זאגט די גמרא תנינא, דאס איז א משנה וואס אונז האבן געלערנט. די משנה האט אונז געזאגט, בכל יום היו שם ארבע מערכות. די משנה האט אונז געזאגט, מיר האבן געלערנט צוויי דפים צוריק, אז רבי מאיר זאגט, בכל יום היו שם ארבע מערכות, והיום חמש, דברי רבי מאיר. עס קומט דא עפעס מחדש זיין כאילו בר קפרא האט פארשטאנען אז ער איז דער וואס ברענגט די מימרא פון רבי מאיר דא, אן אים וואלט מען גארנישט געוואוסט, און ער ברענגט עס דא אויף און ער פרישט עס אויף, ער איז עס מחדש. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיט די מחדש זיין? תנינא, דאס איז געווען אין אונזערע משנה, די משנה זאגט אונז, בכל יום היו שם ארבעה מערכות. און פארוואס דארף איך האבן פיר? די ערשטע מערכה איז געווען פאר די פשוט די יעדן טאג וואס מ'האט ארויפגעלייגט די אלע קרבנות, די צווייטע איז געווען פאר די קטורת, די דריטע איז געווען פאר קיום האש, און די פערדע איז געווען צו גיין מאכן די צו צו פארברענען די אלע זאכן וואס זענען איבערגעבליבן. און יום כיפור האט מען געהאט א פיפטע, ווי מ'האט געדארפט ברענגען דעם קטורת לפני ולפנים. אבער בר קפרא דו נעמסט עס כאילו דו ביסט דער וואס האט דאס געברענגט, אויף דעם פרעג איך דיר, וואס ווילסטו מיר דא זאגן? איז אמר רבי אבין, זאגט רבי אבין, לא נצרכה אלא לפסולין. זאגט ער אזוי, אוודאי בר קפרא האט אויך געוואוסט צו זאגן פון די משנה, נאר וואס, ער האט געוואלט עפעס צולייגן, עפעס מחדש זיין, און ער זאגט אזוי, אוודאי די משנה וואלסטו סתם אזוי געלערנט וואלסטו פארשטאנען, ר' מאיר זאגט מ'האט געמאכט א שפעציעלע מערכה, אויף וואס האב איך ארויף געלייגט דארטן? דאס איז פשוטע נארמאלע קרבנות וואס האט זיך פארברענט דורכן נאכט, און עס איז נישט געווען גענוג צייט אלעס צו פארברענען, ס'איז נישט געווען גענוג פלאץ, האב איך דאס ארויף געלייגט אויף יענע מערכה. אבער פסולין, קרבנות וואס זענען בעצם פסול, און בעצם וואלטן בכלל קיינמאל נישט געדארפט אנקומען צום מזבח, נאר עס איז יא אנגעקומען דארטן. און גראדע ס'איז א מחלוקת דארט אין מסכת מנחות צווישן רבי שמעון, רבי יהודה מיט רבי עקיבא, פון וואס פאר סארט פסולים מען רעדט דא. אבער לאמיר נישט אריין גיין אין דעם. על כל פנים מען רעדט דא פון פליישן וואס וואלטן קיינמאל נישט געדארפט אנקומען צום מזבח. און אויף דעם איז ער מחדש זאלסטו וויסן, אפילו די סארטן פליישן, דאס וואס נארמאל, under normal circumstances, ווען קיינער זאל נישט דא מאכן קיין טעות, וואלט עס קיינמאל נישט אנקומען אויבן אויפן מזבח, למעשה יעצט איז עס יא אנגעקומען, און למעשה דורכן נאכט איז נישט געווארן פארברענט. אויף דעם זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן די סארט פלייש, דאס גייט אויך אריין אין די נייע מערכה, די פערדע מערכה איז אויך accept די סארטן פלייש. אבער אויף דעם לייגט ער צו ודווקא שמשלה בהן האור, ס'מוז אבער זיין מיט איין condition, ס'מוז זיין אז משלה בהן האור, דאס הייסט שוין אביסל געווארן אנגעברענט, דאס הייסט אזוי, נארמאלע פלייש נארמאלע קרבנות וואס זענען נישט געווארן פארברענט דורכן נאכט, צו ס'איז יא אנגעברענט נישט אנגעברענט, אינדערפרי האב איך געמאכט א שפעציעלע מערכה, כ'האב זיי דארטן אריינגעלייגט. די פסולים וואס וואלטן קיינמאל נישט געדארפט אנקומען צום מזבח, למעשה זענען יא אנגעקומען, ווען לייג איך זיי אריין די שפעציעלע מערכה? דאס איז נאר טאמער שוין געווארן אביסל אנגעברענט. שמשלה בהן האור. אבל לא משלו בהן האור, אבער די פתילים וואס איז בכלל נאכנישט געווארן פארברענט, דאס הייסט קיינמאל נישט אריינגעקומען בכלל אין פייער, נאר עס איז געליגן דארטן אויבן אויפן מזבח, און מען האט עס געפלאנט אריינצולייגן, למעשה איז קיינמאל נישט אנגעקומען, לא. דאס קען איך נישט אריינלייגן אין דעם. דאס גייט נישט אריין. דאס דארף איך אריינלייגן אין די נארמאלע גרויסע מערכה, נאכדעם וואס מען האט געברענגט די קרבן תמיד, נאכדעם וואס מען הייבט יעצט אן ברענגען די אלע קרבנות דורכן טאג, עסטו אריינלייגן דאס אויכעט. און ווי רש"י איז מסביר, די מינוט וואס ס'האט שוין אנגעכאפט די פייער דערפאר, ווערט עס אנגערופן לחמו של מזבח. די מינוט ס'ווערט שוין לחמו של מזבח, קען איך עס אריינלייגן די עקסטערע מערכה. אבער ווילאנג ס'איז נאכנישט געווארן אנגעברענט, זאגט רש"י, דאס הייסט נאך, ס'האט נאכנישט דעם זעלבן טיטל, און פארדעם איז עס פשוט אריינלייגן די גרויסע מערכה, איינמאל וואס די גרויסע מערכה ברענט ווידער. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס מאכן א קליינע שינוי און זאגן אזוי, אחד כשרין ואחד פסולין, אי משלו בהן האור אין, אי לא, לא. דאס הייסט, די חילוק וואס אונז האבן יעצט געמאכט צווישן נארמאלע פלייש און די פסולים פלייש, צו עס האט זיך יא אנגעכאפט די פייער צו נישט אנגעכאפט די פייער, זאגט די איכא דאמרי ניין, דאס איז מען נישט גורס. זאלסטו וויסן לכולי עלמא, נישט קיין חילוק וואס פאר סארט ס'איז, דו ווייסט וואס מ'האט אריינגעלייגט אין יענע סארט פייער? דו ווייסט וואס פאסט אריין אין די פערדע מערכה, די שפעציעלע מערכה? דאס איז נאר פלייש וואס איז שוין געווארן אנגעברענט אביסל, ס'איז שוין משלו בהן האור, דאס גייט אריין דארטן. אנדערע זאכן זאלסטו וויסן גייען נישט אריין דארטן, אנדערע זאכן, ס'איז שוין געווען דא אויפן מזבח, אראפנעמען קען איך עס נישט, אבער ווי לייג איך עס אריין? נישט אין די פערדע מערכה, נאר ס'גייט אריין צו די גרויסע מערכה, די מערכה גדולה, און דארטן וועט עס ווערן פארברענט דורכן טאג. יעצט די צווייטע חידוש וואס בר קפרא האט געזאגט איז ואפילו בשבת. דאס הייסט אז די חידוש וואס ר' מאיר זאגט אונז אז ס'איז געווען א שפעציעלע מערכה, זאלסטו וויסן דאס נישט נאר אין די וואכן, נאר אפילו בשבת איז אויך געווען אזא סארט מערכה. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, תנינא, דאס האבן מיר שוין געלערנט אין אונזערע משנה. די משנה זאגט אונז דאך, והיום חמש, אז יעצט יום כיפור איז געווען דא א פיפטע מערכה. פארוואס איז געווען א פיפטע מערכה? פאר'ן קטורת וואס מ'האט געברענגט לפני ולפנים. איז ווייטער דו בר קפרא האסט איבערגענומען די מימרא און דו האסט כאילו געזאגט, דאס איז די מימרא וואס רבי מאיר זאגט, איך בין דער וואס ברענגט עס אויף דא, אנע מיר וואלט קיינער גארנישט געוואוסט. אויף דעם זאגט, איין מינוט, איך ווייס יא, דאס שטייט קלאר אין די משנה, והיום חמש, היינט יום כיפור איז פינף. איז אז יום כיפור האב איך געהאט א פיפטע, איז אוודאי שבת האב איך אויך, יום כיפור שבת איז דאך די זעלבע זאך. און אזוי ווי איך זעה אז רבי מאיר געהאלט אז והיום חמש אז יום כיפור האט מען צוגעלייגט נאך איינס, מען האט נישט געהאט פיר ווייל מען האט אוועק גענומען איינס און געברענגט א פרישע, ניין מען האט געהאט פינף ווייל מען האט געהאלטן די פיר נארמאלע, פלאס מען האט נאך צוגעלייגט איינס. איז ווייטער בר קפרא וואס קומסטו מיר דא מחדש זיין? אמר רב אחא בר יעקב זאגט רב אחא בר יעקב איצטריך איך דארף עס האבן, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן הני מילי היכא דחל יום כיפורים להיות אחר שבת. אז דו וואלטסט אנגעקוקט די משנה וואלט איך פארשטאנען, יא, והיום יעצט יום כיפור דא א פיפטע. דו ווייסט פארוואס יום כיפור דא א פיפטע? ווייל ס'איז דא א שפעציעלע דין אז אויף יום כיפור וואס פאלט אויף א זונטאג קען איך פארברענען די פלייש וואס איז געווען דארטן אויף שבת. זאכן פון שבת זענען נישט געווארן פארברענט געהעריג, איז אויף יום כיפור קען איך עס גיין פארברענען, און פארדעם האב איך געמאכט א שפעציעלע מערכה. פארוואס דחלבי שבת קריבין ביום הכיפורים? אבל באמצע שבת לא, אבער דו וואלסט געהאט א צד צו זאגן, א נארמאלע וואך, ווען יום כיפור זאל פאלן אויף א מיטוואך אויף א דאנערשטאג אדער ווען זאל נאר זיין, נישט אויף א זונטאג, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן okay, די מערכה, די שפעציעלע מערכה, די פערדע מערכה, וואס פארנעמט די אלע זאכן וואס זענען איבערגעבליבן, אויף יום כיפור האט מען דאס נישט געמאכט, און אויב אזוי שבת דארף מען עס אויך נישט מאכן. און הגם ער זאגט בכל יום האט מען געמאכט פיר, מיינט ער נישט literally בכל יום, נאר ער מיינט צו זאגן בכל יום אין די וואכנדיג, אבער שבת און יום כיפור וואס פאלט, אוודאי וואלט מען נישט געדארפט מאכן. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן קא משמע לן ניין. ר' מאיר'ס דין איז אז יעדע שבת און יעדע יום כיפור נישט קיין חילוק וועלכע טאג יום כיפור פאלט, זאלסטו וויסן, ס'איז געווען א שפעציעלע מערכה, און דארטן האט מען אריינגעלייגט די פליישן וואס זענען איבערגעבליבן, מען האט נישט געהאט גענוג צייט צו פארברענען. און דאס האבן מיר שוין געזאגט אין די פריערדיגע מימרא, וועלכע סארטן, צו כשר'ע פלייש, זאכן וואס טאקע דארפן זיין אויפן מזבח האט מען אלעס פארברענט דארטן, צו יא די חפץ האט זיך אנגעכאפט צו דעם צו נישט, אדער ניין, זאלסטו וויסן, אפילו יעדע זאך וואס זאל נאר זיין, מוז עס זיין שנתעכלו האש. דאס האבן שוין געהאט די פריערדיגע קלער. אבער וואס בר קפרא וויל צולייגן זאגט ער, איך קריג זיך נישט און איך טויש גארנישט, איך וויל דיר נאר אויסווייזן אז ווי שטארק דער ר' מאיר איז טאקע. זאלסט וויסן אז אויף יעדן טאג, און אפילו שבת, און אפילו יום כיפור, און יום כיפור פאלט נישט דווקא אויף א זונטאג, אייביג האט מען געבראכט האט מען געמאכט א שפעציעלע מערכה דערפאר, און דאס וואס איך וויל דיר דא לאזן וויסן. אמר רבא, זאגט רבא, מאן האי דלא חייש לקמחיה, ווער איז דא דער וואס וואס ער מאלט דא, ער מאכט דא קמח, ער מאכט דא מעהל, און ס'גייט נישט אן אז ס'פאלט אדורך אביסל דיקערע שטיקלעך, דאס הייסט איינער זיפט דא מעהל, איינער גרייט דא צו פרישע מעהל, און ס'גייט נישט אן זאל אדורך פאלן אביסל גרעסערע שטיקלעך קלענערע שטיקלעך, כאילו ווער איז דא וואס געבט נישט אכטונג? כאילו ער איז נישט מסכים מיט דעם, וויאזוי קענסטו זאגן אזוי? פארוואס? ווייל ער טענה'ט הא בכל יום תנן, ער זאגט דאך זייער גוט בכל יום, וואס מיינט בכל יום? א יעדן טאג. דארפסטו מיר קומען זאגן, כ'וואלט געמיינט אז נישט, כ'וואלט געמיינט אז יא. ווען ר' מאיר זאגט בכל יום, אוודאי מיינט ער צו זאגן בכל יום, איז פארוואס מוזטו אויפקומען זאגן, איך וועל דיר לאזן וויסן א חידוש, אפילו שבת. יא כ'ווייס, ער זאגט בכל יום, בכל יום מיינט יעדן טאג. איז פארדעם קוקט ער אים אן און זאגט אים, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט דא זאגן. און אויף דעם זאגט די גמרא קשיא, ווייסטו וואס קשיא? דאס הייסט, ער פרעגט נישט אפ, ער טוישט גארנישט, איך בין מסכים טאקע, זאלסט וויסן בכל יום יעדן טאג האט מען מקריב געווען, ס'איז געבליבן זאכן איבריג, יעדן טאג האט מען עס פארברענט אין די עקסטערע מערכה, און איך קריג זיך נישט מיט דיך בר קפרא. נאר וואס דו האסט דא געוואלט זאגן, איך מוז עס שטערקער מאכן ווייל פון רבי מאיר'ס ווערטער וואלט איך געמיינט אנדערשט, אויף דעם זאגט בר קפרא ניין, דאס בין דאס בין איך נישט מסכים, ער זאגט בכל יום, מיינט ער בכל יום, איז דארף איך דיך נישט האבן וואס דו זאלסט מיר דא קומען צולייגן. אבער על כל פנים קומט אויס אז סיי בר קפרא און סיי רבא ביידע האבן פארשטאנען אז גיין פארברענען זאכן וואס זענען איבערגעבליבן, לאמיר זאגן פון פרייטאג אויף שבת, אוודאי קען איך פארברענען אויף שבת, נאר די לשון בין איך עס יא מדייק נישט אויף דעם קריגט מען זיך, אבער אוודאי די גיין פארברענען נעמען זאכן וואס זענען איבערגעבליבן פון די וואכן און עס גיין פארברענען אויף א שבת, אדער גיין פארברענען פון יום כיפור, אוודאי דאס האט מען יא געטון. איז די גמרא גייט יעצט צונעמען די ווערטער פון רב הונא, זאגט די גמרא אזוי, גופא, אמר רב הונא, תמיד תחילתו דוחה, סופו אינו דוחה. לאמיר אביסל נענטער נעמען די ווערטער, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. און מיט דעם לאמיר אפשר מאכן א שטיקל הקדמה. אין די תורה שטייט, צו את בני ישראל, ואמרת אליהם את קרבני לחמי לאשה ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו. זאגט מיר די תורה א שפעציעלע דין, במועדו. וואס מיינט עס צו זאגן? זאלסטו וויסן ס'איז דא א קרבן וואס איז חק בל יעבור, ס'איז במועדו ס'איז דא יעדע צייט וואס זאל נאר זיין, דארף איך גיין מקריב זיין דעם קרבן. במועדו. און אפילו ס'איז שבת, יא זיי מקריב דעם קרבן. ס'איז טמא, דער עולם איז טמא, זיי מקריב דער קרבן במועדו, ס'איז נישט דא א זאך וואס סטאפט דעם קרבן. און אויף דעם זאגט ער אזוי. דאס הייסט, רב הונא קומט מיר דא מיט א statement, רב הונא זאגט מיר, תמיד תחילתו דוחה, סופו אינו דוחה. יעצט פון וואס רעדט ער? וואס איז יא דוחה וואס איז נישט דוחה? אונז האבן דא געזאגט קען זיין בעצם צוויי זאכן, מ'קען רעדן פון שבת, מ'קען רעדן פון טומאה, און וואס זאגט מען דא, תחילתו דוחה און סופו אינו דוחה? און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי אינו דוחה, פון וואס רעדסטו? זאגט די גמרא אזוי, איך האב צוויי לשונות, איך האב צוויי וועגן, רב חסדא אמר רב חסדא זאגט, דוחה את השבת ואינו דוחה את הטומאה. וואס וואס די חידוש פון רב הונא איז אזוי, אז תמיד תחילתו דוחה, די אנהייב איז דוחה די טומאה. דאס הייסט, אז איך וויל מאכן א קרבן תמיד, בשעת ווען די ציבור, ווען די כהן איז טמא, מאך עס ווייטער ס'איז אלעס פיין, די תחילתו אנהייבן, מאכן די שחיטה, מאכן די זריקה, די עיקר פונעם קרבן, דאס קענסטו אלעס מאכן. סופו אינו דוחה, די סוף פונעם קרבן, גיין עס ארויפלייגן אויפן מזבח, גיין עס פארברענען די הקטרה, עד כאן. דאס קענסטו נישט מאכן בטומאה. די עיקר עבודה איז דאך די גיין מאכן די שחיטה און שפעטער נעמען דעם בלוט שפריצן אויפן מזבח, דאס לאז איך דיר טאקע טון בטומאה, אויף דעם איז די תחילתו דוחה, די סוף אבער גיין מקריב זיין דעם קרבן אינו דוחה, דאס איז נישט דוחה. אבער שבת, ניין שבת איז יעדע זאך דוחה, שבת קענסטו גיין נעמען דעם קרבן, און אוודאי קענסטו שעכטן דעם קרבן, אוודאי קענסטו מאכן די זריקה פון די קרבן, און אוודאי לייגן אויפן מזבח דאס נישט אפגערעדט, אבער נאך מער ווי דאס, דו קענסט אפילו מאכן די סופו פון א נעכטיגע קרבן, די הקטרה פון א קרבן פון פרייטאג, דאס מעגסטו אויך גיין פארברענען אויף שבת. ווען געב איך דיר א לימיט א חלק יא א חלק נישט? דאס איז נאר לגבי טומאה. ביי טומאה זאג איך דיר די אנהייב, דאס מאך יא, די סוף פארברענען דאס מאך נישט. אבער ווען ס'קומט צו שבת, זאג איך דיר זאלסט וויסן קענסטו אלעס מאכן. נישט נאר דו קענסט מאכן דיין היינטיגע קרבן, נאר אפילו די נעכטיגע קרבן, סופו, דאס מיינט פון די נעכטיגן קרבן, ענדיגן און לייגן יעצט די הקטרה, ס'איז נישט געווען גענוג צייט נעכטן, ס'איז נישט געווען גענוג פלאץ נעכטן, קענסט עס היינט גיין מאכן נישט קיין שום פראבלעם. דאס איז די חידוש וואס רב הונא וויל דא זאגן, אזוי האט רב חסדא געלערנט. ורבה אמר רבה זאגט ניין, דוחה את הטומאה ואינו דוחה את השבת. פארקערט ווי דו האסט געזאגט. ווען ער זאגט תמיד תחילתו איז דוחה, רעדט ער פון שבת. גיין אנהייבן מאכן א קרבן אויף שבת, גיין מאכן די שחיטה, גיין מאכן די זריקה, און אפילו ארויפלייגן אויף מזבח, עס איז א היינטיגע קרבן קענסטו אלעס דאס מאכן. אבער די הקטרה פון נעכטן, די סופה פון נעכטן, עד כאן. אויף דעם איז עס אינו דוחה. דו קענסט נישט גיין ברענגען א קרבן פון פרייטאג וואס איז נישט געווארן פארברענט און עס גיין מקריב זיין און עס לייגן אויפן מזבח אויף מערכה אויף שבת. לגבי טמא, אה דא קענסטו אלעס מאכן. זאגט דער רבה קענסטו מאכן די שחיטה, קענסטו מאכן די זריקה, קענסט אפילו ארויפלייגן אויף מזבח. ווייל אין טמא געב איך דיר נישט קיין לימוד. ווי געבט רב הונא אונז א לימוד? דאס איז נאר ווען ס'קומט צו שבת. און נישט ביי די אייגענע קרבן, די אייגענע קרבן קענסטו אינגאנצן מאכן. ווען ער רעדט פון סופה רעדט ער פון די נעכטיגע קרבן. די נעכטיגע קרבן וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, אויף דעם קרבן זאלסטו וויסן, אויף דא געב איך דיר א לימוד. ס'איז א פרייטאג קרבן, ניין, אויף שבת קענסטו נישט גיין מקריב זיין. דאס הייסט האבן אונז דא א מחלוקת אין רב הונא צווישן רב חסדא מיט רבה, וואס איז טייטש פון די ווערטער פון רב הונא? ווי געבט ער די לימוד? איז די לימוד אויף טמא אזוי האט רב חסדא געלערנט, אדער ניין איז די לימוד אויף שבת אזוי האט רבה געלערנט? און אויף מארגן אין שיעור וועט מען אביסל מער אריינגיין אין די מחלוקת.